Ha. Ba, Cik? Lai ya, badaso, badaso, ya? Sore, padiah. Padiah, Pak, sore. Padiah. Dek iko ko tadi, ya. Ko apo namo tadi ko? Oh, ko pitiang ko. Kapitiang, kapitiang saus kan? Yo, yo, sabana lamak. Tambah lo iko, iko, ah, tadi ko? Asam padeh. Asam padeh. Asam padeh ikan. Ikan ni ikan karang ndak salah tadi. Yo, sabana padiah. Tambah lo, apo sayua namo ko? Cacar. Iko kailan. Kailan, ah. Kailan. Ha. Yo, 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 padiah. Ah, Ben? Ayo. Ah, di Ben baru suai. Oh, kalau di awak, kalau caliak apo, caliak makanan di siko yo lamak-lamak nampaknyo, Bang. Oh, paruik lah kanyang makan, mato lo mangantuak dibueknyo. Nah, kalau di caliak. Yo. Di Arman, bah? Oh, ndak. Yo, padiah lah, suai. Bah, tu bacaruik-caruik yo kecek urang awak. Bacaruik-caruik, tahu bacaruik-caruik. Iyo, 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 iyo. Padiah. Sabana padiah. Iyalah, iyalah. Tapi ado lo sayang, Jik. Ah, tu. Tampek ko talalu jauah bana. Tadi awak ka siko tadi lah baputa-puta cari tampek ko. Lah duo kali baputa, batamu lah Iben. Ah, samo Iben awak ka siko. Ah, baru batamu tampek. Iyo. Mudah sajo cari tampek sabananyo kan. Tinggal mancaliak di Google Calendar. Yo, tadi dak sempat awak cari tu doh. Di baleh, kama baleh? Yo, baleh, paruik lah kanyang. Yo, bayia lah lai. Ben, bang, awak babungkuih nak? Aduh, jadi kalau ado bungkuih, bungkuih. Bang, dibungkuih. Ya, oh, dak usah. Makan yo lah salasai ko. Bayia lah lai. Tu, ambo bayia? Tantu iyo. Apo Sari yang maajak tadi? Eh, ado iyo maajak, tapi di den tadi ndak sabanyak iko ka dipasan doh tadi kan. Ko kalian masan lah bakalabiah-labiahan. Tu apo eh? Tu banyak bayia, bungkuak bayia eh. Ko nan mamasan banyak ko, ko Iben tadi. Ah, ya. Ado dek karano nyo ajak urang. Tu dah pasan taruih. Ah, jadi baca weh. Awak dak ado pitih bayia tu. Iyolah, ado dicaliak dah dompet lu. Kalua dompet. Caliak ado bawa pitih. Dompet buruaknyo. Sia ko lain. Buruak, dompet buruak dalam samak mah. Cukuik. Dompet buruak isi banyak. Dah cukuik pitih dah, bang. Tu baca weh, Ben. Sia yang ka bayia ko? Ya, dah saya maajak tadi lah. Ya, awak kan diajak Sari pulo. Ha. Jadi, yang mambayia ko Sari, siapo yang maajak, itu yang bayia. Eh, baa lo caro. Pitih ndak lo ado doh. Wah, Pak, kurang paling bisa ko diolah ko. Ah, tananglah, ko. Ciek si Ben tanang sajolah. Ya. Ado ide. Beko, bilo den lah kalua, beko ikuik kalua deh. Ah. Jadi. Ah, jan mangecek apo-apo nak. Dah. Kami diam ajo nyo. Ah, diam lah. Nah. Kami maikuik ajo. Nah, oke. Tunggu yo. Pak, izin, Pak. Eh, silakan duduk. Boleh duduk. Pak Eridal ya? Iya, Pak Eridal. Oh, yang kini wali nagari Duku? Ya. Oh. Lupo Pak ya, Pak? Ya, lupo Pak ya, Ambo? Ya, lupo-lupo ingek, Pak. Lupo-lupo ingek. Iya. Iyo. Ambo si Sarip. Iya. Ah, marang gaek di, apo, di Simawang. Oh. Bilo tibo, Pak? Baru kemarin sore. Ado acara? Acara kegiatan pelantikan dan pengukuhan pengurus IKPS Kota Batam. Iya, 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 iya. Di mana acara datang, Pak? Di Tanjung Uncang, gitu. Tanjung Uncang. Ah. Oh, pengukuhan Ya. Pengurus IKPS Kota Batam. Oh, di Lakitan Cafe tu, Pak. Lakitan Cafe. Lamo, Pak? Mungkin 2 hari. Setelah 2 hari, Pak, ya? 2 hari. Selain dari, apa, menghadiri acara pengukuhan patang, ada kegiatan lain? Ya, mungkin tadi kami ada dapat undang dari IKKD, ada pertemuan lah gitu. IKKD ko apo ko, Pak? Ikatan Keluarga Kandarin Duku, Pak. Ikatan Keluarga Kandarin Duku. Jadi, ba kesan pesan Apak jo IKKD tu? Jadi, Ya, Pak, Persatuan Perantau tadi, ya, Pak, Persatuan. Jadi Persatuan Perantau Nagari Duku, ya. Namonyo Ikatan Keluarga Kandarin Duku. Jadi, kami berharap dari Wali Nagari Duku atau dari pemerintah Duku supayo IKKD ko eksis terus. Iya, iya, iya. Iya, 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 iya. Mandapek, istilahnyo untuk menyatukan masyarakat Duku yang ado di Kota Batam tu bersatu, indak? Iya, iya. Rancak ya, Pak, ya. Jadi, mungkin, apa, selaku wali nagari tentu memberi sokongan moral lah ya, support kepada organisasi sosial kemasyarakatan perantau yang berasal dari Nagari Duku gitu. Yalah, Pak. Tapi itu tu, Pak. Ya. Awak ado paralu nan lain ko. Jadi, dulu lah, Pak, ya. Awak. Ya, silakan. Tapi buliah minta tolong dak, Pak? Ambo ka nembak cewek yang di kasir tu, Pak. Ya. Awak naksir samo cewek yang kasir tu, yang di kasir. Beko wakatu ambo di kasir, Ya. Ambo angkek tangan, tolong Apak angkek tangan juo deh. Jadi, oke. Jadi, bia ambo sabuiknyo tu wali nagari dari Duku tu. Ambo angkek tangan, beko tolong Apak angkek tangan juo deh. Ya. Ya, Pak. Makasih, Pak, ya. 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 Pak, makasih, Pak. Nah, ya. Dek, berapa tagihan makan meja saya, Dek? 347, Pak. 347, ya. Yang sana yang tiga orang tadi, empat orang tadi? Iya. Empat orang tadi, ya. Udah semua ya tu? Udah, Pak. Udah semua ya, nggak ada yang kurang ya? Iya. Dek, nanti yang bayar bapak itu ya. Itu bapak atau yang angkat tangan dengan saya tu. Oh, iya ya, Pak. Oke. Ah, oke ya. Ya, makasih ya, Dek. Eh, apa dah? Ah, lah salasai. Lah, pulang awak lai. Ah, lah salasai. Eh, baa carito lah, baiak. Aman tu, tanang lah. Si Sarip punyo karajo ko mah. Udah ko nyo cari awak urang. Indak, dah, dah, dah. Pokoknyo awak ari ko makan perai. Ini berapa, Dek? 1.347.000. Banyak, Dek. Di meja berapa? Di meja A1, Pak. Meja A1. Iya. Sama teman Bapak yang angkat tangan tadi. Eh, lah kanai kicuah di urang Batam, Pak.